Хьалха денз ТӀой-Юрта цӀи хеза хиннай дукха Ӏаламнах хьабаларца. Укх юртара хьабаьннаб боккхий Ӏаламнах, цар шоай никъ дӀахо дӀабахьа тӀехьале кийчъяьй. Дин хьехаш, Къуръан къайленаш йовзийташ, дика къахьийгад цар. Иштта цу боккхача Ӏаламнахаца деша, царгара дукха масал хьаэца аьттув баьнначарех цаӀ ва Канташнаькъан СаӀи-Халд-молла. Бусалба дешарца Ӏуйра нигат чӀоагӀа даь, дика из Ӏомадеш, дӀахо кагирхочарна из дӀахьалхадоаккхаш дӀавахав из. СаӀи-Халид сона вовза дукха ва. Тхо мехка Ӏодоахача хана цхьан вагончу дар Ӏодахад укхазара. Ӏомача цхьан юрта даьхад. Ленинский районе, Петропавловской области. Хала моттиг яр, шийла моттиг яр чӀоагӀа. Халид, Ӏаламнах цу хана кӀезига бар чӀоагӀа. Мовлат деша Буранах Солозаца. Цхьа Солоза геттара цхьа дика, цхьа мехкашка хьакимашта стоза вола саг, говр Солоза лора, Кашовка оалар цунах. Вешта цхьа уст дӀа а бийша, Солозаца 8 километр, 10 километр, 15 километр мовлат деша дӀаваха везаш хулар. Цу тхо даьхача моттиге, из тха цхьана дийша ба уж, Башир, тха да, Халид, цунна дика бовз уж. 12 километр, 8 километр, 5 километр дӀакхувлаш Солозаца мовлат деша. Иштта цу хана. Деша чам бар болча кагийча наха бераш хьавӀашагӀтехе, даст дешаш болх бора, бераш дӀайихьаш. Сахьата лоатталацар ара. Ара аьлча, отараш дар, землянкаш мел йиш цу хана, 1 метр, ах метр Ӏочуяьккхе, тӀакхозараш даьхке, толаш яр Ӏочувуллаш. Цаш бахар дӀагӀолай. Лаьтта эггара толаш яхар. Из даст дӀачакхдаьккха даьлча, из дӀачуводар, вахавала ший деша, вож цхьаькха дӀавахийтаргда дӀаоттар. Иштта хала берашта хьехе чакхваьнна саг ва везиг долча хана. Масса долча хӀамаца наха ший хоза валийтар саг вар Халид. Из оалал доацаш, ший дагахь иштта лораш нийсволаш дӀаваха саг ва-кх из. Арийтар дац из, мотт хӀама долаш саг вар Халид. ЦӀена саг вар. Дала теха сабар долаш саг вар из. ТӀаккха цхьа саг, кӀезиг-дукха хӀама ховш вола саг, цхьа мишта хул цун оамал, цхьа кӀезига хьона наха дӀахьокха, хьаэзде, дукха къамаьл де, хьалардаре, сона ер хов аьнна алийта, иштта чам болаш, хулаш цхьаболчар оамал йоал. Цунна из хӀама далацар. Из чӀоагӀа таьӀа, миска саг вар. ТӀаккха эзделагӀеи гӀулакхагӀеи Ӏалелай ала хьона, чӀоагӀа эздел гӀулакх ший дегӀа доаллаш саг вар. Уж боккхагӀа дӀабаха болаш бола цун мугӀарера нах. Вай тайпан вар Селе Салман яхаш саг. Дийша саг вар из, Зовли Махьмад вар дийша саг. ТӀаккха из СаӀи-Халид цун чӀоагӀа, цун лерхӀам болаш, из дийша ваьнна Ӏалам саг хиларгахьа, иштта из лерхӀаш чӀоагӀа эздий къонахий уж бар. Цун дикадар фу дар аьнна аьлча, оаз айя сага халахетар хургдоацача беса оалар цо. ТӀаккха цо оалаш дола хӀама, хӀанз цхьайолча хана, хӀанз тха дас оал цхьайолча хана, иштта цхьа жайна тӀа, иштта хӀама ма де, иштта хӀама ма де, ма аьлинге хьона. Де иштта цу тара долаш дола хӀама хьа а доале, да, фу, иштта Хьасан-молла оалар иштта, СаӀи-Халид оалар иштта аьнна аьле, оал тха дас, тха даь тахан 90 шу даьннад. ТӀаккха цар аьннар дагадоагӀа цунна, аз тахан аьннар дагадац, аз тӀаккха сона цох фу хет аьнна аьлча, уж хьалха дӀабаха Ӏаламнах. Уж денал долашагӀа, яхь йолашагӀа, дега чу иман чӀоагӀа долашагӀа, Даьлах бола тешам чӀоагӀа болашагӀа из хилар да из. ХӀана аьлча, цар 40 шу хьалха, 30 шу хьалха, 50 шу хьалха аьнна долаш дола хӀама тахан а наха дагадоагӀаш, из латташ хилча, селхан аз аьнна долаш дола хӀама кхоана наха дага ца доагӀаш хилча, уж хьалха дӀабаха Ӏаламнах чӀоагӀа болаш хилар белгал да из. ЗӀамига кӀаьнк волча хана денз харжа хиннаб цо из никъ. Цу хана цунна хьийхараш ба вай мехка цӀихеза боккхий Ӏаламнах: Чумакнаькъан Хьажа-Ӏалмолла, Албакнаькъан Изнор-молла, иштта Кукурхой Асхьаб-молла. Из Хьажа-Ӏалмоллеи Изнор-молла яхаш моллаш хиннаб вай, сона шаккха дагавоагӀац. Хьажа-Ӏаьла-молла вай Ӏодахача тӀехьа лаьтта а лаьца, сона вовзалехь. Царца дийша вати ва тха да. Халид царца дийша саг ва, Изнор-молла вар тӀомхой. Цун сурт, болх бан сона бӀаргавайна вац. Укханна, укх шин Ӏалама сага хьийха саг вар, Боча Бураш дийша саг вар. Боча Бураш, Ӏилма чӀоагӀа хьийха нах ба уж, Ӏаламат боккха моллаш. Цу боккхий моллаш дийша, моллаш ба ераш, царца дийша бен. Халид. Цар оалаш хиннад, Халид имам доккха да оалар йоах, из мо Башир, даьга оалаш хиннад цо. Халид имам доккха да хьона, Мухьаммад-Башир оалар йоах. Иштта хьайна хана са къамаьл кӀезига доацаш цхьа Дала ше иштта тоаваь нийса саг вар Халид. Кокурхой вар Асхьаб-молла яхаш. ТӀаккха Эки Ӏумара дийша саг вар, Онгушта дийша бар уж. Цу Асхьаб-молла оалар, кетарг са яр оалар, гӀайбилг Эки Ӏумара бар оалар. Из кетарг тӀаега цхьан гӀайбилг ши гота а биллай, иштта дийшад оаха оалар Онгушта. Цхьа дика молла вар, воккха саг вар Асхьаб. Царца дийша нах ба цу Асхьаба, цӀи даьккхача, цу Даьла ма сона чакхдаьккхар цар. Укхаза хьаухаш дуккха а царна дий хьона, юха керда доахаш, акхар хьакхувлаш дий хьона, уста бий, кхы дика кӀуда вета, дика къона хьа а боалабий, Ӏусман-молла юкъе волаш, дуккха хӀамаш леладаьд цар укхаза, Ӏаламнах вӀаший бетташ, цӀа баьхкача из вошал, дагахь болаш ба безам дӀасахатташ. Е тха ТӀой-Юрта тхьовра денз хьа а дий хьона, тхьовра нах дика болаш, укх юрта боккхий нах дий хьона. Изнор-молла а, Хьажа-Ӏаьла-молла а, Хьасан-молла а, уж боккхий дийша, 12 шера, 13 шера дийша нах хиннаб уж. Уж нах хиннаб тха юрта. ТӀаккха укх Хьажий мурдех бола накъшбандий нах хиннаб Ӏаламате дика болаш. ТӀой-Юрта. ХӀана аьлча Бота а, Къурайш а, хӀаьта дукха дий хьона, Зовранаькъан дий хьона, Ӏаб яхар а, дукха дий хьона нах хиннаб тха дий хьона, наха юкъе бусалба ди а доаллаш, наха бовза а бовзаш, низ а болаш, хӀаьта наха дӀааьннар дӀа а эцаш, иштта хьабаьхка нах да тха ТӀой-Юрта. Ӏа дӀа ца хаьтта хӀама дий, дукха дий хьона дӀаоалаш вацар из. КӀаьда саг вар из чӀоагӀа Ӏаламате. Хьасан-молла вар иштта. ЧӀоагӀа кӀаьда саг вар ер Ӏаламате. Ший дегӀаца эздел долаш а, кӀаьда а, мерза саг вар ер. Ӏа дӀахаьттача хьадала жоп дар, цига денз цхьа дӀа дий хьона, цхьа дукха лувча саг вацар ер. Халат-молла. Иштта дий хьона, эздий саг ма дар вар ер. Тхона юрта веза а везаш, молла дӀа а оттаваь, оаха лела а ма вир, хӀанз тӀехьа вай дийша моллаш бий, уж хьабаллалца дий хьона, из ца могаш хинна цӀагӀа сеццалца дий хьона, оаха лелавир кхер молла а волаш. Тхона мега а мегаш, тхона гӀулакх хьа а деш, Далла, пайхамара, устаза хьажа долаш дола хӀама дий хьа а оалаш. Боккха пайда хьабаьннаб Халатагара вай мехкахошта. Халача хана юрта имамал деш, венначун кхоачо еш, цунна Къуръан дешаш хиннад цо. Цо наха хьехам беча хана адама дег чу бужа бовса бесса хиннаб. Цул совгӀа цунца Къуръан дешаш, цо бусалба дино хьехаш мутаӀаламаш хиннаб. Адама ший-ший дезалашта напагӀа даккха хала долча хана из доккха дукха дӀахьош хиннад цо. Халата хӀанз тха дӀадувца хилча, тхо сарралца дийца даргдоацаш тӀум ца хайча, иззал дий хьона хьаькъале а волаш, сабаре а волаш, дийша а волаш молла вар кхер. Ӏадда хӀама ца еш. ТӀаккха укхун овла а ший овла тӀа ма воагӀий саг хьа. Тхьовра хинна дий хьона, из Ханташ ТӀой яхар ахар ва. Е ТӀой-Юрта Ӏуйлар из ва. Дер ва. ХӀана аьлча ший хьабоагӀача баьцага хьежжа вай, ола ма оаларий, овлага хьежжа вай аьнна. Цунга хьежжа хьахинна саг вар ер Халат ше. Дийша а дийша. Саго дий хьона къа ца хьегаш, Даьла ший духьа из Даьла Ӏилма дий хьона деза а дезаш, ше дийца саг ва ер. Саго новкъостал а даь, низагӀа дий хьона де а яхаш, ше дийшаре а, ший низагӀа дийшаре а, из Ӏилма дезаш дийша цхьатара ма чу. Ер иштта саг вар ер. Хьасан-молла дӀаваьнначул тӀехьагӀа дий хьона тха дийша ер мо саг вацар Халат-молла мара. ТӀаккха тха дийша мутаӀаламаш бар тха ТӀой-Юрта. Веза даьхкар тӀехьа. Жамбот Хьусен вар, тха Салман вар, Золи Махьмад вар, Жабраил вар Бекнаькъан, СаӀад вар, дукха дийша мутаӀаламаш бар тха. ТӀаккха ер дешар чӀоагӀа да, Халат оттаве веза аьнна, Хьасан-молла дӀаваьнначул тӀехьагӀа Молла оттаваьв тха юрто. Из мишта вар аьнна хьона хете, кӀаьда волаш, мерза волаш, Хьасан-молла иштта хиннав. ЦӀаккха, дий хьона, наха, дий хьона, ницкъ болаш хьехам беш вацар Хьасан-молла. Из мо кӀаьда, дий хьона, хьехам беш саг вар ер, Халат-молла. ХӀанз маьрзиге, дий хьона, укхо хьа мел баь болаш бола хьехам наха чубужаш болаш. ХӀанз цо ше, цо хьийха, дагадоагӀа сона цо къаьстта. «لا إله إلا الله ملك الحق المبين» яхаш дола дош аьлар цо, дий хьона, дийнахьа 100 цӀоалаш вола саг ший безам болча ялсмален, бӀарахьа ялсмале чувоаккхаш ва оал. ВаллахӀи, виц цунна вац цо, цо из аьнна, дий хьона, маьрзиге. ТӀаккха цул тӀехьагӀа акхарга аз хаьттача, дий хьона, акхар аьлар, иштта да из аьнна. Иззал, дий хьона, наха кӀаьда болаш, дий, ницкъ боацаш, иштта хьехам беш саг вар ер, ялсмале гӀоргволаш. ТӀаккха дийша нах вай мел хабар дувце а, Дала, пайхамара яхар да-кх цар хьадийцар вайга. Ламаз де, марха кхаба. Тхо цунга хатта дахар, хӀама из сона дагадоагӀа. Духхьал хатта, оахаш Ӏомате, цо хьадаь къамаьл хьа ца лаьца ма хулий. Юха тхо точно хайтар да хьона. Ӏуйра ламаз деш, мара да из ламаз, сафар бетта, кхаьрача дийнахьа да из, аьннадале ховш, из дар тхо. ТӀаккха уташдитте, Ӏуйра ламаз деш, тӀаккха да из, делкъий хаш да из, малхбузарга вахаш да из. Из ховргда аьнна ваха вар тхо шиъ. Хьажбурд сай. Ӏийса-Махьмад ва, ам Хьажбурд вар, са ханара вар. Аз да воацаш ва, да ваьнна Мурад воллаш ва. Иштта болх ба. ТӀаккха тхо хьалдахача коа воаллар. Акхар коа воаллар. Цхьа хӀама деш воаллар из, из коа. ТӀаккха дӀачу да дика дийца, Ӏуйра дика дийца, из деш. Чу дӀадда вай, аьлар, цӀагӀа чу дӀадда вай. Чу дӀадацар тхо. Из тӀехьара кхаьра, из ламаз дар моттиг. Из хардахьа доагӀар тхо, Ӏуйра ламаз деш, делкъий вала, сайрангахьа лаваха йиш я аьнна хана, иштта даьхкадар тхо, аьлар Хьажмурдас. ТӀаккха шоай тӀем кӀал доаллар, зонтик хилча, аьлар. Зонтик. ТӀаккха Ӏад оленна йоачан хилча, аьлар, дов Ӏадделхаш. Из зонтик кийча шоашта хилча, из хьалхьокхаргдар шоаш, доа ца дайта. Цига, доцига тӀем кӀал доаллаш, доа дайтадар оаш, аьлар. Хьа сона дагадоагӀаш дар из. Ай, зонтик хилча, из шоана, аьлар, ма аз. Хьалха Ӏуйра ламаз дечул тӀехьагӀа, хьалха хьа мел дар маьл лаьттар шоана, аьлар. Из жоп дар. Сой Хьажбурчий версий. Цун зӀамига ма дешаш, Ясин дешаш, из сурташ дешаш, вайнчо Къуръан дешаш. Зерате ухаш, субате ухаш Ӏаламнах, е Халат хьалха волаш, цу мехка, тхо даьхача мехка. Иштта даьхад тхо. Ер бусалба наха дукха пайда баь саг ва Халид. Дукха пайда баь саг ва. Укхаза вай цӀердаьхкачул тӀехьагӀа имам волаш деш, укхаза имам хилар Халид. Дукха заманга дика хьехам болаш. Дукха укх юрта бахаш болча кагийча наха дин ислам хьалхадаьккха дешаш да саг ва Халид. Халид иман доккха хиларо, Ӏалам саг воккха из хиларо, цун гӀулакх, къамаьл хоза хиларо, кагийча наха цо дагадойташ дола масалаш дика хиларо, укх юрто белгалвир из. Халид дика вар-кх имам. Могац вайна, шийх даьдар могаргдац сона. Ну, хало лелаяь, хало хьа ма йоалий, цкъа хана чу велча, тӀа котдоал лазар бола. Яхаш, со чӀоагӀа юрто дехар дарах, имам дукха да со укхаза хьаэтта. Хала долаш лелар из. Иман долаш саг ва, цун имано, исламо, цун Ӏилмано юрто, мехко белгалвир Халид. Цудухьа де оттавар да нах. Дехар де ма отту, чӀоагӀа дехар де. Я имама никъ дӀа ма баьсту цӀена. Цхьаккха хӀама воха кийчвалаш, воха ца вохаш, нийса долаш хьукам тӀехьа наха юкъе маслахьат деш дӀа ма баьхар. Никъ. Дала яхача тайпара, шариӀато яхача тайпара. Цу тӀа вагур вацар Халид. Дала Къуръан чу йоах, أستعيذ بالله, иман мел диллар вежарий да шо. Шоашта юкъе барт тоабе декхар да шо. Иштта Дала ма яхха, халат молла дукхача наха юкъе маслахьат даь дӀавахар. МоллагӀа довна юкъе нийсвелча, ший дош лакхде ца гӀерташ, шийцара новкъосташка а, цига вӀашагӀкхийттача наьха къамаьлга ла а дийхе мара, дош оалаш Ӏамал хиннаяц цун. Амма бакъда, халат моллас баьча соцама нах кхы духьале еш хиннаяц. ХӀана аьлча, моллас Дала Ӏазза ва Джалла, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, наькъа тӀехьа мара соцам беш хиннабац. Тайп-тайпара нах вӀашагӀкхеташ, тайп-тайпара нийташ, тайп-тайпара хьаькъалаш, тайп-тайпара шоай хьашташ юкъе кхувсаш, гӀалгӀай, иштта да-кх вай, да, дика нах ма дий вай, да. Цхьайола моттиге иштта нийслу вай, оза безамаш деш. Цига мел вола саг ше вар аьнна валлалца тем бий. ЛадувгӀаш, массанега ладийхье. Цу чу вий, вагӀе вовзаш ма, из Халид вий, ховчо ма, кеса вагӀа хургдош такхаш ягӀа-вягӀа. Нах къамаьл даьнна баьлга, шоттига хьакъатте даьгӀанар, е иштта хила беза. Е иштта дац, аргдолаш вола саг голаш дӀа а дахе, сога хьааргда оаш хьадаьхке, хьанех йоах аьле, малагӀа Ӏалам сога, сона ховргда сога аьле, цу мешке ходам бий, маслахьат хьай дӀа ма будар. Хасаев Халид фу саг вар аьлча, халача замангахь дийша а дийша, Ӏа фуннагӀа дувце, малагӀа дувце, бусалба динаи, Ӏилманаи хала зама яр дӀаяхар. ТӀаккха халача замангахь дийша а дийша, цу халача замангахь хьона наьха хьашт кхоачашдеш, наха юкъе эшаш долаш дола хӀама лоаттадеш, дов-шов наха юкъе этта а дале, е малагӀа дале а, йоалаяр-яхтар наха юкъе дале, уж хӀамаш бусалба дина тӀа ца хилча, вӀаштӀехьа ма бусалба наха. Иштта из хӀама леладора цо. Юхьа сибата а цхьа, иштта да хьога, чӀоагӀа чам болаш, иман долаш саг вар из. Белггала иман долаш саг вар из, хӀана аьлча цун дегӀа иман долга хьона ховргдолаш. Иштта саг вар из. Далла хоастам ба, саг сона вайза хинна хилар. Сона тӀаккха вицлургвац, цун юхь йицлургьяц сона хьона. Цун къамаьл дицлургдац сона хьона. Навалца. Из иштта волаш сайна вайза, цун оамал сайна йайза. Цу боккхагӀа бар. Со зӀамига волаш хьа, со хӀама мишта нийсделар аьнна аьлча, цу юрта хьона дийша саг ца хилар бахьан долаш, мел ваха чам бацар са цига хьалхавала. Иштта отта везар со, хӀаьта Дала дика дар сона, уж боккхий нах бейза-бейза, цар гӀулакх, цар оамал, цар яхь, цар денал, цар къонахчал, цар хӀама дӀаоаладалар. ВаллахӀи, аз Даьлах дув буъ хьона, цхьайолча хана цар бакъдар цхьаннена юхь тӀа дӀааьлча хьона, цхьа юха цу воаллаш волча воча сага цар юхь тӀа бакъдар дӀааьлча, Веза Даьла, дин еш саг иштта хьона юхь духьал, иштта укх тайпара хӀама ала вӀаштӀехьа дӀадехьа хьо сона аьле хеталора со цу хана. Иштта цхьа харцдаьнна долча хӀамагахь къонахий болаш нах бар уж. Цудухьа хьал цар лар латт тахан хьона вай юрта, ТӀой-Юрта. Мишта латт цар лар? Тахан вай юрта цхьан тайпан саг вожа тайпан коа чуваха йиш йоацаш хьона, тайп-тайпара вӀашагӀдаьнна латташ цхьа дов дац вай юрта. ТӀаккха доккха ниӀмат да из. ТӀаккха ГӀалгӀай мехка эггара йоккхагӀча юртаех юрт ма йий ТӀой-Юрт, дукха адам ма дий цига дахаш дар. Вешта дунен хӀамангахьа, дунен эздела гӀулакхагахьа гӀалгӀай вӀаший леладе дезаш долча, вӀаший леладе хьакъ долаш долча, бусалба динца тоам болаш долаш долча, сий долаш долча гӀулакхашкахьа чӀоагӀа тамашийна эздий къонахий бар уж. Дала ший элчан хьурматан да, عليه أفضل الصلاة والسلام. Цар диках ма доахалда вай. Барт йиш вай мехка вай тоадолда. Цу юрта тоадолда, ТӀой-Юрт. Эздий юрт я хьона тха юрт. Цу юрта тоадолда. Вай мохк Дала даькъала болба, вай къам Дала даькъала долда. Халат-молла кӀаьда оамал йолаш, нахаца Ӏимерза волаш, бусалба нах безаш, чувенача хьаьша сий деш, из лоархӀаш хиннав. ТӀой-Юртарча наха вовзаш хилара совгӀа, Халат-молла дукхача мехкахоша лоархӀаш, цунца дагабувлаш, лакха сий лоаттадеш дӀавахачарех ва. Иштта моллагӀча наха юкъе нийслуча гӀулакха е хьаштана ТӀой-Юртара нах кхыча юрта бахача, Халат юкъе воацаш, эггара хьалха кӀалхарчар Халат-молла хоатташ, цун куцаш дувцаш хиннад. Халат дика саг вар. сабар долаш вар, хьаькъал долаш вар. Нахаца дӀабувца воккхачунца, зӀамагӀчарца дӀаде къамаьл долаш вар. Ӏаламате аьлча, эздий саг вар из. Ше мел йоккха дийшача хана, дийшачул тӀехьагӀа, сона из дагадоагӀа, дикача нахаца гӀулакх долаш, дикача нахаца вахар-вар долаш, шо ара йолаш, царца бувзам болаш, иштта хьавена саг ва. Кегий нах хьагулбе, царна хьехам бора. Мишта хила беза, хьаьший, дай, цар бехк боацаш. Царна де дезаш дола гӀулакх, ур-аттар, хьажар, хьачувенача хьаьший бехк боацаш, дизза гӀулакх дӀадахьа деза, болх моттиг я аьле, из къамаьл дора. Цо аьнна долаш дола дош чӀоагӀа хулар. Хьаз тха тайпан масса варг а, цо аьннар цкъа дош хьааьлча, шозлагӀа ала ца дезаш, иштта да чӀоагӀа долаш дар. Вахар-вар долаш, гаргара нах вӀашка узаш, хоза безаме, иштта хьа тайпан нах, хьа гаьнара гаргара боацаш, ца яхаш, цхьатарра дий, цхьатарра лоархӀаш. Хоза гӀулакх долаш, эздел, Далла хьакхала, тамаш йолаш, кӀем дӀаелча, дӀаделча къамаьла, бага дӀайодаш йола, Ӏи хоза йолаш, дика саг вар-кх из Ӏаламат аьле. Сона ха, сона бӀаргадайнар да из, аьлар аьнна ала доацаш, иштта дика волаш дӀачакхваьлар. Ну, цкъа шозза низ долаш тхо да, из хала тикъи воацаш, цхьа гӀулакха даха. СурхотӀа дар цкъа. Цхьа, ну, гаргало хьакъехьа даха дар тхо. ТӀаккха хала чухь вацар са. ЦӀагӀа воацаш дахар тхо. Воацаш. ТӀаккха дийша саг ма вар тхо цу юртара. Цу дийнахьа да халат вацар, халат лакхехьа вар цу хана дийша, дукхагӀа дийша, дийша ваьнна молла халат мара вацар. ТӀаккха цу кӀалхара вар, дийша саг вар, дика саг вар Ӏаламат аьле. ТӀаккха къамаьл хӀама даь, хаттар даь, из даьчул тӀехьагӀа, тӀаккха халат хаттар, мишта да, фу да, мала да, фу хьал да, мала хьал да. Болх дий да, халат дика ваьнна, чӀоагӀа тешал дир цо цунна. Из воацаш хӀана даьхкад шо аьлча, чӀоагӀа бехк баьккхар, халат воацаш тхо дахара. Халат цӀагӀа воацаш, цхьа даха даргдоацаш, наьха гӀулакха дахар. Иштта наьха лерхӀам болаш, хоза гӀулакх долаш, хьона хьадала хьаькъал долаш, дика саг вар-кх из. Тхона, наьха наха, из мел волчоа дика волаш. Сона дагадоагӀа, цкъа эгӀазваха сага бӀарга ца хьежаш, эгӀазваха йист ца хулаш. Цо примерно, со гӀалат ваьннавале, яхаш, примерно со вале, хӀара вале, гӀар ца еш, тата ца деш, хьатӀавийхе, цунна чӀоагӀа эхь хеташ тайпара къамаьл ладий. Цунна цӀий луш, из эхь хеташ цунах. ТӀаккха из гӀалат варгвоацаш дӀаводар. Из бакъдар аьлча дукха бараш дӀаэцар. ХӀана аьлча, кхы тӀаккха, ну, эхь хилга ма дий ва, из мо хьаькъал долаш вар саг ва, къамаьл даьлча тӀаккха, цунна ший, цунна кхычоа гӀалат валар. Иштта дика хӀамаш долаш вар-кх из дукха. Нах вӀашагӀкхийтта, иштта хьан малув аьлча, иштта даха, даха вай. Укх юрташ дукха нах ма дика моттиг вӀашагӀкхийтача. Иштта халат цу хана иштта аьнна аьле, цу хана иштта хьехам баьб аьле, цу хана иштта моттиг яр аьле, дукха хӀамаш, дага укх цу 20 шера сов дий хьона, юрта имам волаш ма варий цу хана, дийша нах хӀанз мо дукха бацар, кӀезига бар юрта, цхьа ши саг мара вацар. ТӀаккха ер вахара-вара чӀоагӀа атта саг вар наха, дий хьона, моллагӀа гӀулакх хӀама хьаэцаш дӀаваха, хьаваха. ГӀулакхаш ший хана, дий хьона, юрта накъаваьнна, гӀулакхаш леладер саг вар. Дера дукха наха дага ма воагӀа, хьа ма ва. Моттиг ма лелаю, хийла дукха хӀама хьоаду. Цо иштта гӀулакх дар, цо иштта моттиг яр. Вахара-вара чӀоагӀа, дий хьона, атта саг вар из наха. Халат-молла нахаца Ӏимерза, дезалца кӀаьда, ший гӀулакхашца доккха масал лоаттадеш дӀавахачарех ва. Иштта дезал кхебаьб дай гӀулакхаш довзаш, нахаца тарбала ховш, зене зуламе боацаш. Цун дезал хьа а боагӀа таханарча дийнахьа, нахаца юкъара болаш, юртарча наха а, гаргарча наха а беза безаш. Цо дезал дика кхебаьб Ӏаламат аьле. Хьанал рузкъаца хьалкхебаьб цо уж. Ӏаламат аьле, хьанал ма хулий из, къа а хьегаш. Дийша вале, дийша волаш а хьа, ший наха дӀакхувлаш, хьакхувлаш, наха хьехам беш, иштта лелаш а хьа, паччахьа болх беш, цӀена ахча хьадоаккхаш. Дукха дезал хьалкхебе чӀоагӀа хала ма дий. Иштта дика кхебаь, хьалкхебаь ший мел варг, хоза ламаз долаш, марха долаш, бусалба ди долаш, дика мо леладеш, даь-наьна юхь йолаш, иштта дика дезал кхебаьб цо. Дезал дика да вар чӀоагӀа. Хьаьнал да вар, даь вар. Терко еш ма вар. Терко ма вар-кх. Дунен курал езаш вацар, даь вацар. Даим цун дезалга ма оалаш, наьха хӀаман са тӀа ма хилалаш. ХӀаьта кхайда шоаш долхе цу хаьхочунна, зе хургдале, хӀама ма далаш. ХӀама ма далаш. Наьха хӀамах ма хьегаш ма хилалаш. Наха дезаш хилалаш аьле, ший дезал хьехар ма дора. Керда ден нускал да из, зӀамига бер долаш. Елхаш дог чӀехкаш, иштта дий хьона, саг воацаш, ахкан юкъе да-кх, барийш кхайда болх. Иштта дий хьона, воти цӀагӀа вий, фуд-мала тӀаккха ехаш, фу дац цига яхаш аз, фу цига мала цига. Я иштта цхьа кӀаьнк могаш воацаш ва со дий хьона, воти фу дар аз, из вож аьнна, йийха я из, елхаш. ТӀаккха дӀачувийха, иштта йийна яхаш, чехка дӀачувийха. Фу де да хац сона, иштта из, иштта из аьнна, из тӀаккха чехка дий хьона, фу хиннад цига, мала хиннад цига. ТӀаккха вож Ӏохеташ, зӀамига саг ма йий, иштта болх ба, кӀаьнк ва могаш воацаш, аьнна. Цига чу ваха цо, цига чу аят хӀама дийша моттиг я, иштта дий хьона, керта кул лаьца, иштта де болх бе, цхьа Даьла къахетам дий хьона, из бер дика хинна, цул тӀехьагӀа массайта шера дий хьона, хали бахьан долаш, са кӀаьнк вийрза хьаваьлар со яхаш, иштта болаш, иштта атта саг вар, вахара молла долаш. Аз ма аьннад тӀаккха дий хьона, Ӏа фу даь хургда цига яхаш, ца могаш долаш бера. Да, хӀама да дац, яр, иштта аят дийшад аз, яр, иштта моттиг я. Хоза дош аьлча дий хьона, сага атта хул, дарба хул из вож аьнна дий хьона, иштта моттиг я. Из иштта атта саг ма вар дий хьона, молла доацаш, берна а дийча, дӀавахара хьалара иштта. Халат-молла ший везит ховш, совнах къамаьл ца дувцаш, наха нийсача новкъа баха ховш, наьха дегаш гӀоздоалаш хӀама хилча, царца гӀозвалар долаш, нахага сагото еча, из царца екъаш, Дала ма яхха, ваьха дӀавахачарех ва. Цун цӀи дагахаба декхар да вай тӀасараш. Цу моча наьха сий массаза а лакхлоаттаргда. Дала вийрза моттиг даькъала йойла цун. Цу моча нахагара масал эцаш, дӀадаха Дала аьттув вай боккхалба.